A di duguta eta fana, i da ɲumu ke kati ke fi fana. فأخبرهم, an ni xibari, أن الله افترض عليهم خمس صلوات. Nanti Allah subhanahu wa ta'ala a di sallen farlanda i kamma ŋa. Fare ŋa sallallahu alaihi wasallam ke toŋo moxo be, an tiri ni kati salle ganta ɲa, an da fana ke timmandi, ke ɲa gini شهادة أن لا إله إلا الله. Donc, geni da ke timmandi, an di na ri kati ti fillande. Ken ni ya, an ni tuyini nanti Allah subhanahu wa ta'ala a di sallu farlanda i kamma ŋa في يومهم وليلهم, bulo do kiye. Ti فإن هم أجابوك لذلك. Ti i nda ɲumu kati ke fi fillandi. Donc, a giri fi fana, a ri kati fi fillandi. Ke moxo ni geni nda ɲumu kati ke fi fillandi. فأخبرهم, an di na ten kati fi sikkandi. Ke ɲa geni an ni xibari, nanti Allah subhanahu wa ta'ala a di jakkan farlannaxu i kamma ŋa, jakka be i ga ragana i bannani, jakka ke ga sagene kati i fuqarani. Donc, o nda fayini kati hadith, ke hadith ŋa, o yini nanti fare ŋa sallallahu alaihi wasallam, a di Muaz toŋo mere moxo ɲa. Nanti an ga na soron xilli, an ga na soron marana, an ti ɲamere xannu ku suritini, an gi taxundini barata bane. Xanni ɲana fonne fonne. An ni sere marana fiya kamma. An da ken toloŋondi, an da ken tu, an da na daga kati étape fillandi, kati ti fillandi, ke ɲa te إن هم أجابوك لذلك. I nda ɲumu fi fana ke kamma ŋa, an di na daga kati fi fillandi. Ke moxo ni, maro mo o na tu nanti silamaxu mere kille, a base masala ŋa ɲa kamma, a base explication ɲa kamma, a base argumentation ɲa kamma. An ga na sere ɲameri, an ni xibare ke mun nafa ɲa ko ŋa dan. An ga na sere kaba, xibare ke tora be ga ye, an na ken ko ŋa dan. O nda fayini nanti o nda ti شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. Ay kefini fini be do ke xibare ga dome. القبول, an nan dunge Allah dan subhanahu wa ta'ala. والانقياد, an nan gesi Allah ɲamari xannen danga subhanahu wa ta'ala. Ke moxo ni fare ŋa, an dan xibari fisu, an nan toŋondi te, an dan ɲamari fisu, an na ken deberi, an nan kaba baka fisu, an na ken toxono. Donc, Allah ɲamari xanne, fare ɲamari xanne, an xawa dungene ya, an na gesu te. سواء عرفت المصلحة, mun nafa be ga xibare ke, an ŋotu, an na deberi. Mun nafa be ga xibare ke, an totu, an na deberi. Bawon an coxonte ɲa nanti fare ŋa sallallahu alaihi wasallam, an ta ɲamari ni fisu, ganta ɲa an xeeri ŋa fi be. Ke moxo ni, an nan kaba fi be, an ga ma torantu, an na toxono, an tetu, an na toxono. Bawon an ga dankana ko kita, nanti Allah subhanahu wa ta'ala, fare ŋa sallallahu alaihi wasallam, an dan ɲamari, an dan kaba bakka fisu, an na tu nanti ke ŋa fil haqiqa na tora ɲaani. Xa ken cusu kamma ŋa, a ri o nda fayini kati Alqur'ane, o ɲini nanti Allah subhanahu wa ta'ala, an da ɲamaru xannu kuriti, ay ɲamaru xannu kuritini, ani i mun nafanin ko, ke moxo ni an do kaba bakka fi, aya mantoran ko mo. Ay kefini kun xibaru dimma be Allah subhanahu wa ta'ala, budo ɲamari salle, a ti وأقم الصلاة, an na sallen cigindi. إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. Na toxoti salle, ay seren kabana fi ŋarɲaŋe, ay seren kabana fi bure. Donc, a di salle ke ko, a di salle ke mun nafan ko. Donc, ke fi kundu, ay sikki, o ga tallan tengene kati ɲabirin xanne ke. Ke moxo ni dingira be Allah subhanahu wa ta'ala ge jakkan xibaren ko, a ti خذ من أموالهم صدقة. Ti an na jakkan laga, bakke naburu. تطهرهم, an di sonondi ti ken jakka, وتزكيهم بها, an di yonkini marana ti jakka ke. Bawon jakkan liya kudo, a na sere ɲonki mara yinnantaxun kamma. A na sere ɲonki ke sonondi baka sonon kawantaxu a do kutungana. Donc, ke kundu dimman be Allah subhanahu wa ta'ala ge jakkan xibaren ko, a jakka ke mun nafan ko. Donc, mun nafan ke nda kongi, ken ŋi sikki o ga talla ntengene kati ɲabiri xanne ke. Ke moxo ni dingira be Allah subhanahu wa ta'ala ge sumen xibaren ko, a ti كتب عليكم الصيام, nanti Allah subhanahu wa ta'ala a di sumen parlanna xa kamma ŋa, koy moxo be ge parlanna soron kamma ku ben geri xasama. A ri sume ke mun nafan ko, a ti لعلكم تتقون, kudo xana Allah kannen kita, kudo xana Allah kannen timmandi. Ke moxo ni dingira be Allah subhanahu wa ta'ala ge dolominende haramundi, a ti ke dolominende يوقع بينكم العداوة والبغضاء, nanti ay xonna xullono xana xana, ay xabartini xaro sallen naxa, xaro Allah pinkongen naxa. Donc, dolo ke man tora, a di kongo dan kudo o na talla lado bakke. Ke moxo ni dimman be goro kaba jeniye, a ti ولا تقربوا الزنا, xa maxa tinto jeniye, na toxoti ke jeniye kundu, كان فاحشة, fi ŋarɲaŋe ya, Wa sa'a sabila, a do kille ɲaane, kille be sere feti, kille be ga seren halakini duna, ga seren halakini ni xiyamanca. Ke moxo ni maromu, o na tu nanti silamaxu mere kille, ay ke fini silamaxu mere kille, an na seren mara tangolle. An na lemme mara tangolle, an xara lomu an ni mara tangolle. An na sawandi katti ken golle posire, kudo i na fayindi an golle ke, i na ɲaxe tangolle ke. Ken ŋa an ke fini faren cunna ŋa sallallahu alaihi wasallam. Faren ŋa a di sahabanin xaranŋundi salle. A di salle ke moxo kuŋi dangi, nanti an ga na sallini, an tini kunda, an ke birina, an ni ke a deberi. Xa dimma yogo faren ŋa sallallahu alaihi wasallam, a sigi sahabani ku kane, a keberi, a salli. Ma salle ke ga timmene, sahabani ku yaxe ŋa yi, i ga fayini. Dimman be gir salle ke timmandi, a ti danŋa, "Innama sana'tu hadha," ti ke fi kundu. Ni deberi ya ŋa salli xa kane, "Li ta'tammu wa li ta'lamu salati," kudo xanin calli moxontu. Donc, an ga na mara ndindini, an ni sere mara na tan digamu, ke moxo ni, an na sere mara tan jofo, tan golle, a do xadi, a ran tere kille. Ke ɲa ni Allah subhanahu wa ta'ala dale ti, "Ata'muruna an-nasa bil birri." Ti bimmanda, xa ga soron ɲamari ti soron taxu, "wa tansawna anfusakum," xa ga mungun do xayimu. Donc, an ga na sere ɲamari ti gollu sire, an nan cawe kati ken gollu sire. Ke moxo ni, ay ke fini silamaxu merendi killu, ikhtiyar as-suhba as-saliha, an na tarallen cire, an na sugandi. An na tarallen siren cugandi du danŋa, an na sugandi an koren danŋa, an lumun danŋa. Ke ɲa ni Allah subhanahu wa ta'ala dale ti, "Wasbir nafsaka," an nan ceberi, an nan ɲonkin ceberindi, an nan ɲonkin ɲakko. "Ma'a alladhina yad'una rabbahum," an do soro kuberi ga Allah subhanahu wa ta'ala ɲagana woro do iye, i ga Allah subhanahu wa ta'ala duŋe murunu, i ga mulla in payini kati Allah ye son yawmal qiyamah. Donc, ke ɲa ni Allah faren ŋa sallallahu alaihi wasallam ga jaabi ke, "Al-mar'u ala dini khalilihi." Ti seren ŋa, an nan taralleman dina ɲa kamma. An taralleman ga na yi tege juku su kamma, an na tu nanti ken tege juku ay den katan. Ke ɲa cigi, ay ke fini silamaxu mere killu, o na o tarallemu cugandi. O ro mundo kuben ga terene, o ro mundo kuben ga taxunu, o nan payini katiya, i ɲa soro siru, i maxa ɲa soro buru. Ke moxo ni, ay ke fini silamaxu mere kille, at-tarbiyatu bir-rifqi, na sere mara moxo moxontaxun kamma, na sere mara yinnantaxun kamma. Ke ɲa ni Allah subhanahu wa ta'ala, a di faren ŋa sallallahu alaihi wasallam, a di xay kati soro, kudo a ɲa yinne soron danŋa, a na soron kanda kati fibe, Allah ga di ni ti kempe. Ke moxo ni xadi kande ke kille, ke ɲa na yinnantaxun kamma ŋa. "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Allah subhanahu wa ta'ala dale nanti, a xay ka, ke moxo ni Allah subhanahu wa ta'ala, a di faren xibaran ko ni a ti, "Walaw kunta fazzan ghalizal qalb." Ti faren ŋa, an ga ɲa sere kasappe, an ga ɲa soro kawante, kan ti kube su kan ti ŋure, i ti taxuna ŋure, i su tella, i ti taxuna ŋure. Bawno, an ga yinne niya, an ga i marana, i yinne, a do moxo moxo taxu, ke ɲa cigi, i ga taxa ŋure. Ke ɲa cigi, a di hadithen ŋa, Anas hadithen ŋa. Ti dimma yogo faren ŋa sallallahu alaihi wasallam, a di sahabani, i ga taxu misire, faren ŋa xaramundi. Ti ga ke taxe noxo ŋa, dakhala a'rabiyyun, gunnu ke wori, a ro misire ke noxo. Gunnu ken ti figebe tu, goro misire ke noxo, an ti misire xibaren tu. Goro misire ke, a teŋe kati bisige, misire ke tatte ɲogo, a taxu ti tanjini. Sahaban dimman be i geri ke ŋori, i su giri, i ta danŋa mah, mah, i doxey, tanan cigi, a na tanji ke sigindi. Dimman be faren ŋa sallallahu alaihi wasallam geri wori, a ti danŋa da'uhu, xa toxono ŋa. La tazrimuhu, xa maxa xawja. La tazrimuhu, xa maxa xawja. Yugondi gollen timmandi, dimman be, gedi gollen timmandi, faren ŋa sallallahu alaihi wasallam, a di mullen kiri. A ta danŋa, "Inna hadhihi al-masajida la tasluhu li shay'in min hadha al-bawl." An na tu, nanti ku misidu kundu, o mi taga tanji danŋa, o mi taga sobe danŋa. Xa misidu ku, o di taga lis-salati, sallen danŋa, a do Quran xaranŋe, a do Allan pinkonŋe. Ken dimmani faren ŋa sallallahu alaihi wasallam, a di sahabani ku ɲamari, i na jigebe wutu, i na ro tanji ke bat. Donc, ke dingara kundu, faren ŋa sallallahu alaihi wasallam, yugo ke gedi golle be de beri, golle ɲan, golle po ngar ɲange, xa ke tu kamma ŋa, faren ŋa sallallahu alaihi wasallam, a di sahabani ku danŋa, i maxa xawja. Ken cu kamma fare sallallahu alaihi wasallam a di mullen kiri, a tonŋo manne xan silama, manne xan dina. Ke kundu ke ɲa ni fare mari mari kille. Ken ni ya an soro marana nan taxu ɲa kamma, a do muxu muxu taxu kamma. Xa ken cu kamma ŋa, an payini kati soro ŋa hala ɲa. An payini kati soro ŋa hala. Dimma yogo, an na nowoyen do ɲinna taxu koy soro. Xa meriyen xa, parfois, dingoro yogoni, an xote lamanne rodine. Ke ɲa cigi, a ri hadise ŋa fare ŋa sallallahu alaihi wasallam. Dingara be kuto danga, onor mu ɲamari in calli. Inda sino ɲeri. Inda sino ɲeri, oni xaro, oni ɲamari in calli. Xa inda sino sino tambi, a ti, "Wadribuhum alayha li ashrin." Inda sino tambi, xani kutu, xani ɲa salle ke kamma. Donc, an payini kati sere ke alhala. Gila an da yi sere be, ko an beri ɲa, an fini tu, an na yinne koye, an na xibaru ku bulli bulli koye. Xa gilli an da ɲa sere be, ay xibaru ke tu, a to parfois, Allah kote koyne. Ke ɲa ni, wa yaqsu li yazdajiru. Ay kote koyni ya, kudo, in pete baka fiburu. Ti wa man yaku haziman. Ti sere kunda ɲa, so kume, fal yaqsu ahyanan ala man yarhamu. Ana kote koy, sere ŋa sere be ga yinne. An ke ŋa ti ɲa na kunta, lesli ngeni kebe, ken yinne ta ɲa. Xa, parfois, dingoro goni, Allah ya kote kote nondine. Ke moxo ni maro mu, o na tu nanti silamaxu mere kille, takunu bi sitrin, a ɲaana sutura ɲa kamma, an ti ɲaana xaybe kamma. Ke ɲa ni fare ŋa sallallahu alaihi wasallam be ga ti man satara musliman, ti sere su nda silamin cuturi duna, a do Allah subhanahu wa ta'ala bayan cuturi duna, a do le yama. Ke ɲa ni an ke ni fare tunna, an ke ni fare kille, gelli an da kulu kure ngori, an ti ni sigi min ba, ti kamani kamani kongo. Fatina ma balu qawmi. Ku soro kundu, i xibare ni kamma, ku be ni ga ke fi ɲaana, ku be ni ga ke fi ɲaana. A kori ni kati golle ke ya, xa soro ku yimu, ay suturini, anti toxoni kongo, anti xaybana jaman noxo ŋa. Donc, merendi moxon postire, a ɲaana sutura ɲa kamma ŋa. Ken moxo an xadi maro mu, o na tu nanti ay kefini fi xoro be ni, ga maranden cebe tindini hayo men condome, at tarbiyatu ala taqwa. An na du mara, an nan kore mara, an nan kannen kamma. An na du mara, an nan kore mara, an nan kannen kamma. Bawono gelli, an ga na an lemme mara, soron kanne, ga kanna soro, a yaxen ganti soro, a sa kona kati fi buru. Xa gelli an ga na mara, an nan kannen kamma, a do Allah korosinde, ke ɲa ni marandi moxo be ga sebetini, marandi moxo be ga dumene. Allah subhanahu wa ta'ala dale ti, "Wa ma takunu fi sha'nin." An ti ɲaana xibari su noxo, a ɲa Quran xaranŋe, a ɲa golle tana, ganta ɲa Allah subhanahu wa ta'ala, a ɲa xinŋan golle. Dimman be an ga ko be golle ke noxo ŋa, Allah subhanahu wa ta'ala, a ɲa xinŋan golle. Ke ɲa ni a ri Abi Dharr hadise ŋa, fare ŋa sallallahu alaihi wasallam da jabi ti, "Ittaqillah," nanti konu Allah, "haythuma kunta," an ga na dingira su, an nan konu Allah. An xiri wala an soro noxo, an nan konu Allah. An ga na dingira su, an ga na haqqat su, an nan konu Allah. Donc, on da du mara, wono kuru mara ke fi kamma kundu, ke ɲa ni fi be ga dumene, ke ɲa ni marandi moxo be ga sebetini. Ke moxo ni maro mu, ay kefini fini be ni, ga marande ke sebetindini, ken ni ya an na du mara, an nan kore mara, ala sidqi, tun kongi kamma, ala sidqi, tun kongi. Allah subhanahu wa ta'ala dali, "Ittaqullaha wa qulu qawlan sadida." Ti xa konu Allah, xa na digamen ko tolongonten ko. Ay kefin digamen ko tolongonte, tun kongi. Ti xa nda ken deberi, "Yuslih lakum a'malakum." Allah subhanahu wa ta'ala, ay xa gollon cirondini, "Wa yaghfir lakum dhunubakum." A na xa junubni gafare. Ken moxo ni, a ri Ibn Mas'ud hadise ŋa, "Alaykum bis-sidqi," fare ŋa sallallahu alaihi wasallam, a do ɲameri, to nan tonŋun ko, o lejemi tonŋun konŋe. Fa inna as-sidqa yahdi ila al-birri, na toxo ti tonŋun konŋe, an hadamaren kandana kati sirontaxu. Tonŋun konŋe, ay seren kandana kati sirontaxu, ay seren kandana kati jukkun po siru. Ke ɲa ci go geti tonŋun konŋe, ay kefini fi xoro beni ga jukkun po siren cebetindini hadamaren condomi. Fa inna as-sidqa, na toxo ti tonŋun konŋe, yahdi ila al-birri, ay seren kandana kati sirontaxu. Wa inna al-birra yahdi ila al-janna. Ti sirontaxu, an hadamaren jofana aljanna. Ti wala yazalu ar-rajulu yasduq. Ti hadamaren an ti gilli, ga tonŋun konŋo, ga durxoton tonŋun konŋe ke, mi gara toxon cafa Alla noxu nanti kati fulani tonŋun konŋa na ɲaana. A ti wa iyyakum wal kadhib, xa la to gare, bawono gare, an seren kandana kati fajiraxu ɲa. Ti fajiraxu an seren jofana jahannama, a'adana Allahu minha. Ti yugon ti gilli, ga garen konŋo, ga sebetini ken kamma, mi gara toxon cafa Alla noxu nanti kati fulane, tonŋun konŋa na feti. Donc, tonŋun konŋe, ay kefini fini beni, ga marandi moxo ke sebetindini, ga jowondini. Harbi o na to marumu nanti ay kefini silamaxu marandi kille, islahul khata, gilli hadame me ngana futundi, amma xa jikran kuti, amma xa jikran kuti. يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم. Allah subhanahu wa ta'ala a digaman tengandi kati komo, ku ben ga xamparan dangi Allah kute, a ti لا تقنطوا من رحمة الله, xa maxa jikran kuti Allah yinne, Allah nema. Ken ɲa ni Cheikh Islam ay kefini digam beni ga kongo dimmasu, a na ti العبرة بكمال النهاية. Ti xibare be ga kontene, xibare xore ni manne, ken ni ya an leguru nasiro. Xa kebe ga sawe, kebe ga dangi, ken ga ken peti xibare ke. Xa xibare ke ni manne, an kane, an leguru, an nas, an ni sirondi. Ke kundu Allah subhanahu wa ta'ala nema ɲa ni, an gana futundi moxo su, an gana ɲa marambeli moxo su, an gana ɲa Allah kutana moxo su, an na tu nanti follaqe ke, a winte ɲanan kane. Ma kalle gamaranga, an na tu nanti follaqe nga, a winte ɲani, an na dur xoto, an na du sirondi, an na ɲonkin cirondi, an na ɲonkin cirondi. Ken moxo ni marumu, ay kefini silamaxu mire killu, a na hanamurumu mara yagun kamma. Bawono الحياء شعبة من الإيمان, yagu limanaxun kette yogani. الحياء لا يأتي إلا بخير. Yagu a do xeerin bana lini, a do jikkun posirin bana lini, a do gollun posirin bana lini. Ken moxo ni ay kefini silamaxu mire killu, الرياضة, an na du xaya jikkun posirin kamma. Bawono siroye a na yi feti, siroye a na yi feti. إنما العلم بالتعلم. Tuwaxu nga kitene ti kebe, a kitene ti xaranŋe ɲa, a do duru xotontaxu xaranŋe ke kamma nga. Ken moxo ni, ومن يتصبر, Allah fare nga sallallahu alaihi wasallam jabi, ti sere su nda du seberindi, an da ɲonki ɲeku seberinde ke kamma, ma Allah subhanahu wa ta'ala garan ku seberiye. Ma Allah subhanahu wa ta'ala garan ku seberiye. Ti وما أعطي أحد عطاء. Ti sere su Allah subhanahu wa ta'ala mi ku su ɲangandanga kuy be ga seberiye mbak. Bawono seberiye ke ɲani duna don pisu timmandini. Laxaran pi Allah mbatte, a ranta ɲani seberiye mpalle. وجعلناهم أئمة يهدون بأمرنا لما صبروا. Ken moxo ni marumu ay kefini silamaxu mire killu. التربية على العبادة, an na du mara ti Allah mbatte. Na toxo ti Allah mbatte. A do gollen posire, an sere limanankaxun jidina. الإيمان يزيد بالطاعات. An sere limanankaxun jidina. Ken moxo ni marumu o na tu nanti, o ga sun xaso be noxo nga, madrasa po xore ɲani, kudo, o ga du marana, o go koru marana, o na du mara Allah kannen kamma. O na du mara Allah betiyen kamma, o na du mara seberiyen kamma nga, o no sufuni mara, o no nenu mara, o na du mara no xitaxun kamma, o na du mara yinne taxun kamma. Ke su, sun xaso liya kudo, a no tongo, a no kanda kati ku fini. كتب عليكم الصيام. Allah subhanahu wa ta'ala a di sumen parlanna xa kamma nga, xoy moxo be ge parlanna xa soron kamma nga, ku ben giri xasama, لعلكم تتقون, kudo xa na du mara, xa na Allah kannen kita. Ken moxo ni marumu, ay kefini silamaxu mere killu. Killen po xore ke ɲa geni الدعاء, duwanŋe. الدعاء, duwanŋe. Bano fi suranta timmene, Allah subhanahu wa ta'ala gaman dema ken pi kamma. Allah nta du marana, gelli Allah subhanahu wa ta'ala gaman dema. Allah nta limen marana, ga tolongono, gantaɲa Allah subhanahu wa ta'ala garan dema. Ke ɲa ni ay kefini Qur'anen duwanŋu, o ga kongo tout le temps nda sallini, o na Allah subhanahu wa ta'ala ɲaga, Allah no kanda kati killen potolongon. Bano o ranta kandene, gelli Allah subhanahu wa ta'ala gamo kanda. Ken moxo ni a ni kefini Nabiyullah Ibrahim duwanŋu, a na Allah subhanahu wa ta'ala ɲaga, a na ti, واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. Ti Allah subhanahu wa ta'ala ŋa ɲagana, an ni latondi, an ni kore latondi, bakka munu batte. Ken moxo ni a ri faren hadise nga, faren nga sallallahu alaihi wasallam ga Allah ɲagana, kudo Allah subhanahu wa ta'ala na kanda kati jukkun posiru, na toxoti a ranta kandene kati ko jukkuni gantaɲa Allah demande kamma. A na Allah subhanahu wa ta'ala ɲaga, Allah na latondi bakka jukkun po buru. Bawona Allah subhanahu wa ta'ala a banan kata latondi bakka ko jukku buru. Donc o na duwanŋen gobondi, on duru xoto mereye ke, xa ken cu kamma nga, on duru xoto, o na Allah subhanahu wa ta'ala ɲaga, Allah no jukkun curondi, a no kurun curondi. وأصلح لي في ذريتي. A ri, ay kefini Qur'anen duwanŋu, a na Allah subhanahu wa ta'ala ɲaga, Allah ni koren curondi. Ken ɲa ni, maromu, o na tu nanti merendi moxon postire, Batten po xore ŋa danga, seren bire, ke moxani kufun bire. Ay kefini kumpini, ona oni to tuwe maxanga. Ay kefini kumpini, ona tu nanti mere moxo posire. Ay kefini fini beni ga seren ŋallan batten timmandi. Ay kefini fini beni ga seren ŋallan batten timmandi. Koy wi ko moxo be, Alla faringe ti, al muslimu man salima al muslimuna min lisanihi wa yadihi. Islami ngeni kebe, ken ni islami nge kisi sere be laqqen tora, ado a kitten tora. Ken moxani. Ken moxani faringa sallallahu alaihi wasallam ga jabe ti, min husni islamil mar'i, ay kefini fini beni ga seren tilama ko ɲambana ga timmandini, tarkuhu ma la ya'nihi, ana fi toxona nga fi be a xibari gifet. Donc ke kundu jikun po sere, ay kefini fini beni ga hadamaren ŋallan batte ga timmandini. Ken moxani ken ɲalle hadithe nga, faringa sallallahu alaihi wasallam jabi ti, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir. I sere sunda tongondi ti Allah subhanahu wa ta'ala, an tongondi ti xamanca, fala yu'dhi jarahu, amma i daxanne man toro. Wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir. I sere sunda tongondi ti Allah subhanahu wa ta'ala, an tongondi ti xiyamanca, fal yukrim dayfahu, ani mukken doro. Wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir. Sere sunda tongondi ti Allah subhanahu wa ta'ala, an tongondi ti xiyamanca, fal yaqul khayran, an ga digamen kongo, an ɲa xeerin digame, aw liyasmut, ken gante an kuru. Ku fini su fiyani, ini seren limana ka xun timmandina, ku kunu ku jikku fo soro jikku fo kallangunto, ini seren limana ka xun timmandina, seren ŋallan batte. Ken moxani, wonatu nanti jikku fo sere, ay kefini fini beni ga hadamaren men bireyen cirondini duna, ga hadamaren men bireyen cirondini le xiyamanca. Ay kefini fini beni ga wulini ta ku ɲana hadamaren men danga duna do laxara. Allah dani, man amila salihan, ti sere sunda gollen po siren deberi, a ɲa yigo wala a ɲa yaxare, wa huwa mu'minun, adi ken toxu limana ka xun kammanga, falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Ma Allah subhanahu wa ta'ala ga da bire moxon cirondi duna do le xiyamanca. Donc man amila salihan, sere sunda gollen po siren deberi, wonatu nanti ay kefini gollu siru, jikku po siru, ken moxani ay kefini gollu po buru, jikku po buru. Faringa sallallahu alaihi wasallam a jabi ti, as-sidqu tuma'nina. Xanatu nanti tongu konge, tuma'nina, wulinginta ku ɲani, tenkuye ɲani. Donc jikku po sere, an tenkuye ɲani, yirono soron condome, ay wulinginta ku ɲani seren danga duna, a do le xiyamanca. Ken moxani, wonatu nanti marandi moxon po sere, ay kefini fini beni ga xanuyen lono kofon naxanga. Ay kefini fini beni ga xanuyen lono kofon naxanga. Kebe ga ken koyni dingira be, faringa sallallahu alaihi wasallam goto danga, la tadkhulul jannata, la tadkhuluna al jannata hatta tu'minu. Ti xanti rono aljanna gantanya xaga limanan ka. Ti wala tu'minu, xanti limanan ka xun kita, hatta tahabbu, ma xagandi me xanu. Awala adullukum, faringa sallallahu alaihi wasallam ati, yalanti xa kandana, kati fibe, xanda deberi, xay me xanuno, ati afshu salama bainakum, kuɲinde xana sanki me naxanga, bawno kuɲinde jikkun po sire ɲani, xanda sanki me naxanga, kenne sikki, xanuye ngarono xa naxanga, xanuye ngarono kofo ke noxonga. Ken moxani, ay kefini batten po sire be, jukkun po sire nga toxo hadamaren men bireye, anna dhalika min asbab al ihtiram. Ay kefini fini beni ga sikki hadamaren men ga duron taxun kitta société ke noxonga. A sigire xe nga wurgini soron naxanga. Allah farenga sallallahu alaihi wasallam a jabi ti, lan tasa'u an-nasa bi amwalikum. Xanatu nanti xaranta soron pakka ti xanaburu. Xaranta soron pakka ti xanaburu. Xanaburu ngana gobo moxo su. Xanatu nanti xaranta soron pakka ti ken nabure. Falyasa'hum minkum bastul wajhi wa husnul khuluq. Mais xaray soron pakka ti xa jukkun po siru. Xaray soron pakka ti xa jukkun po siru. Ken moxani maranu, wonatu nanti jukkun po sire, ay kefini fini beni ga neman dumandini kofon noxo. Ga neman dumandini seren kammanga. La in shakartum, xandi kufa, la azidannakum, mingen ken nema dumandi, na jidi, na fo kifay. Wonatu nanti jukkun po sire, ay kefini Allah kufande, ay kefini Allah nawarinde. Ken moxani maranu, wonatu nanti merendi moxon po sire, ay kefini fini beni ga hadamaren men bire nowondini, ga kofon bire ke nowondini. Wa man yattaqillaha, ti sere sunda kono Allah, yaj'al lahu makhraja, an ga na xota noxo, ma Allah subhanahu wa ta'ala gedi bubure xe ɲangandanga. Wa man yattaqillaha, sere sunda kono Allah, يجعل له من أمره يسرا. Ma Allah subhanahu wa ta'ala ga dan xibaru nondi, ga dan xibaru nondi. Donc, jikun posere, ay kefini Allah kanne. Te sere sunda kono Allah subhanahu wa ta'ala, Allah yan xibaru nondi. Ke moxani jikun posere, ay kefini fini beni, ga kofon denne kane, ga kofon tangana. Ke yan cigi dingara be Allah subhanahu wa ta'ala, gedi soron xibarun ko kubeni, ga kafira ti Allah xefaru. Gedi xibaren ko, a gedi kebe joga kammanga, ati ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا. Ti ko soro kundu. I gan tongondi ti Allah subhanahu wa ta'ala, i tongondi ti xefaru, واتقوا, i kono Allah. لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض. Ngan cigi Allah subhanahu wa ta'ala, ay kammu do ɲiɲen bakken tu woni i kammanga, ولكن كذبوا, me kafira, ke ɲan cigi Allah subhanahu wa ta'ala, gedi kammu do ɲiɲe ke bakke, gedi tehi kane. Donc, واتقوا, i ga kono Allah, tay kefini Allah kannenga, annan jukkun curondi. Donc, ke fi kundu, fi xorani, ke londo jukkun curondi, ken kefini fini beni, ga kofo ke denne kane. Ke moxani, o na tu nanti jukkun posire, marandi moxon posire, ay kefini fini beni ga sere londini aljanna. I di faren tirindi sallallahu alayhi wa sallam, i ta danga manne xani fibe, manne xani golle be, gan gaba sere londini aljanna. Allah faringa sallallahu alayhi wa sallam, ati fibe gan gaba sere londini aljanna kenniya, تقوى الله, Allah kanne, وحسن الخلق, aro jukkun posire. Ke moxani farenga sallallahu alayhi wa sallam, ga jabe ti, ما من شيء أثقل في ميزان العبد يوم القيامة من حسن الخلق. Ti fintey, gollentey, ga xotono mijentey kammanga na jukkun posiren baga. Donc, ke kundu, ay kefini fini beni, ga seren jofana aljanna, ga seren daraja ŋurgini Allah noku subhanahu wa ta'ala. Ke moxani maro mu, o na tu nanti jukkun posire, amun nafa kore ɲani, ay hadame men tonde me, ay tangana, bakka fi buru. Ke moxani hadame men hakkile, ay tangana, hadame men nabure, ana tangandanga. Ke moxani xadi an ɲonki, ana tangandanga. Donc, wulingin taxu, a kitene ti jukkun posire ɲa duna, a do le xiyamanca. Maro mo wona tu nanti ke tem kundu, ke xaran kitte, a xore ɲani, amana xore ɲani. O ranta su logondini, o kore katti finiyata, nanti o na tu, nanti jukkun posire, sire xempo xore ŋa danga silamaxu, ke ɲan cigi an kefini faren duwanŋu, farenga sallallahu alaihi wasallam, ga Allah ɲagana nanti Allah na kanda katti jukkun posire. Ke moxani, o nda ti jukkun posire, ken ni silamaxu, jukkun ɲa silamaxu mere kitte. Bawona kenga, a baseya, a taxu Allah kitabe ɲa kammanga, a do faren cunnanga sallallahu alaihi wasallam. Te mere killani, a logonte ɲani, a timmante ɲani, naxasiyente, a tolongonte ɲani. Ke moxani xadi, o na tu nanti killu gebeye, Allah subhanahu wa ta'ala goton, a do tonge, ke moxani faren di taxundi, kodo, o na du mara kun jikkuni kamma, o na koru mara kun jikkuni kammanga. Donc, masalan ke xore ɲani, o na Allah subhanahu wa ta'ala ɲaga, Allah na gollu kuraga. اللهم اهدنا لأحسن الأخلاق، لا يهدي لأحسنها إلا أنت، واصرف عنا سيئها، لا يصرف عنا سيئها إلا أنت. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله، ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله، ما علمنا منه وما لم نعلم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.